wa an ya'kula mimma yalihi wa alla yubadira ila ta'ami qabla ghairihi wala yahaddu fin nazri ilaihi wala ila man ya'kulu. Artinya, dan setengah daripada adab makan itu, hendaklah ia memakan akan makanan yang mengiring akan hadapannya itu, dan jangan ia mengambil makanan yang di hadapan orang lain itu. Sudah sampai situ dulu. Pergi kita ke pangkal tadi, dan diharapkan bab ini agar mempercepat kita. Kalau dapat nanti bab ini dilanjutkan dibaca di rumah. Mari kita dari awal tadi. Bab ini satu fasal yang menyediakan tugas-tugas ibu bapa ataupun guru kepada anak. Anak dalam arti yang singkat ialah zuriat kita, keturunan kita. Tapi anak dalam arti yang luas, sesiapapun yang ada di bawah pimpinan kita. Berarti kalau kita pemimpin luar rumah pun, itu bahagian dari tugas anak kepada kita. Seperti kita misalnya jadi kepala desa, ya. Jadi tugas kepala desa ada di bawah, ya. Tengok di bawah, paling bawah tadi. Kalau tugas ibu bapa di atasnya sikit. Yang pertama, kita wajib untuk memberikan adabul khair, adab yang baik. Adab yang baik ini dimulakan daripada belum lahir anak lagi. Tapi untuk menyingkatnya, sesudah lahirlah kita bincang. Dimulai daripada menyusunya. Di dalam agama kita ini disuruh mencari penyusu anak seorang ibu yang saleh. Di negeri kita, ibu yang saleh ini tentu istri kita. Kalau di negeri Arab memang sudah budaya mereka, anak begitu lahir diserahkan kepada penyusu yang tinggal di desa. Anak kota disusukan di desa. Tapi di negeri kita tak. Anak kota, anak desa, anak mana pun umumnya disusukan ibunya. Amat berpengaruh susu yang diminum anak. Kalau begitu, tugas kita sudah bertambah. Di saat anak menyusui, maka ibunya pun menjadi wajib bagi kita menjauhkannya dari berbagai kegiatan-kegiatan maksiat. Sempena penyusuan. Apabila susu yang diminum anak dari ibu yang berbuat maksiat, maka hilang berkat susu. Susu bahagian penting dalam membesarkan badan anak. Dalam uraian yang sama diterangkan oleh Ibnu Athaillah di dalam Al-Hikamnya, dan juga dalam uraian yang sama diterangkan oleh As-Sayyid Muhammad Al-Qastallani di dalam Mawahib Al-Ladunniyahnya, bahwa air susu dia adalah makhluk Allah, sama dengan ibu itu makhluk Allah. Udara ini makhluk Allah, sama dengan tumbuh-tumbuhan, kayu-kayu, makhluk Allah. Bahkan zikir yang kita baca pun makhluk Allah.
Semua makhluk Allah besok di akhirat akan dibangkitkan dan akan memberikan kesaksian. Semua makhluk Allah akan memberikan kesaksian. Kesaksian apa yang akan mereka cakapkan? Kesaksian apa yang sebenarnya telah terjadi. Jadi apa yang berlaku inilah, ini semuanya akan diminta memberikan kesaksian. Oleh karena itu menjadi pentinglah bagi kita untuk memastikan bertungkus lumus, bekerja keras, sekiranya pun tadi ibu daripada anak masih bercampur-campur kesalehan dan kemaksiatan, maka menjadi kerja keras, kerja penting bagi kita untuk membawanya kepada menghentikan kemaksiatan, sempena penyusuan anak. Satu. Yang kedua, kepada orang-orang yang di dalam tangannya ada kewalian. Itu artinya wali kanak-kanak dan sekaliannya orang yang mempunyai perintah akan isi rumahnya itu, bahwa memeliharakan daripada segala kejahatan anaknya dan ahlinya. Siapa itu? Pemimpin. Pemimpin punya tanggung jawab untuk mengubah kemaksiatan orang yang di dalam kewaliannya, di dalam kepengurusannya, kepemimpinannya. Bila mereka di sana di bawahnya membuat maksiat, kemudian dia pun tahu, dia tak campur tangan mengubahnya, menghentikannya, maka kemaksiatan yang mereka buat itu tanpa dikurangi dosanya dikirimkan pada dia sebesar itu, dikirimkan pada dia sebesar itu. Oleh karena itu seorang wali atau pemimpin yang mendengar, mengetahui ada kemaksiatan dibuat rakyatnya di sana, jangan pernah diam. Lakukan sesuatu yang maksimal mampu dilakukan. Bukan mesti berjaya, berjaya bab lain, bukan di sini itu. Di sini bab ikhtiar, kerjakan. Berjaya tak berjaya itu nanti serah pada Allah. Jangan tak berbuat. Kita yang tidak pemimpin, jangan pernah rida di rumah kita itu ada seorang dewasa kita tahu tak solat tapi kita tak marah. Jangan. Siapa itu? Tak kisahlah siapa itu. Pembantu kita kah? Tamu kita kah? Anak ponakan yang lagi kuliah, lagi sekolah ikut dalam rumah kita kah? Tamu yang sedang berkunjung 2-3 hari kah? 2-3 hari datang jalan-jalan ke rumah kita. Jangan pernah diam, rida, diam kalau mampulah. Karena ukurannya besok, ukuran tuntutan besok di akhirat, laha ma kasabat la yukallifullahu nafsan illa usaha. Mampunya apa? Memaksa, paksa dia salat, paksa dia menutup aurat, paksa dia tidak ihtilaut. Apa itu ihtilaut? Bercampur lelaki perempuan sehingga bersentuhan badan mereka. Ihtilaut haram. Tidak halal lelaki menyentuh perempuan dalam kondisi apapun. Dah lewat kita dulu ya. Rasulullah macam mana dulu? Tidak pernah Jangan biarkan ada ikhtilat di rumah kita. Jangan biarkan ada khalwat di rumah kita. Apa itu khalwat? Dua orang
lelaki perempuan ajnabi keduanya, bercakap-cakap orang dua ni tak kedengaran suaranya pada orang yang ketiga, ini namanya khalwat. Ini haram, ittifaq ulama, haram. Alah ustaz, ini dah saya anggap macam ibu sendiri, dah lama tetangga dah. Tidak hilang haramnya, tidak hilang haramnya. Inilah kita, kerana kita bukan pemimpin di luar rumah. Kalau kita mulai memimpin di luar rumah, maka menjadi tugas kita pula lah yang seperti ini yang berlaku di luar rumah. Kemaksiatan-kemaksiatan yang permanen, mesti ada sikap kita untuk mencegah. Baik, firman Allah, qu anfusakum wa ahlikum nar. Kemudian di bahagian sebelah 23 muka surat 23 tadi, dan kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala, wa minha kanal adabu, mana tadi, yasunahu 'anil narid dunya wa yasunahu 'anil naril akhirah aula. Nah, ibu bapa tugasnya, semua ibu bapa naluri dasarnya menyelamatkan anak ni dari api dunia. Itu berlaku ibu bapa apapun, ibu bapa kucing pun macam tu. Tidak rida induk kucing anaknya dicelakai, itu masih merata lagi. Datanglah al-Islam. Islam artinya selamat. Islam bertugas melanjutkan naluri dasar, naluri pokok ni. Apa itu? Ibu bapa Islam, ibu bapa yang muslim, dia tidak hanya menyelamatkan anaknya dari api, dia tidak hanya menarik anaknya ketika nampaknya terbakar api, tidak, tapi dia menyelamatkan anaknya dari api akhirat. Dan api dunia tak seberapa, kejap je, panasnya pun tak seberapa. Kalau dinyalakan kompor biru, suruh duduk 5 minit, tahan. Di atas LPG, kompor yang di dapur, tak tahan, tak tahan 5 menit. Tapi itu belum seberapa. Narukum hazihi alladhi tuqiduna sab'ina min nari jahannam. Ini 1/70 api jahannam. Bukan LPG ni, dikumpul semua api yang ada di dunia ni, yang kuat, yang lemah, semua dikumpul, maka ini 1/70 kali lipat panasnya jahannam. Orang tua yang mukmin, yang saleh, dia nampak ini. Oleh kerana itu, bukan hanya mencegah dia dari anak ni masuk api yang akhirat, tetapi mendidik, membentuk, mengasuh supaya jangan pergi anak ni ke sini. Itu yang dimaksud Imam Al-Ghazali tadi. Kemudian Imam Al-Ghazali di dalam Minhajul Abidin ditanya, Imam, awak guru besar di dunia pendidikan, Anda orang yang pertama membuat kampus di dunia Islam. Soalan, apa tu? Mana lebih besar hak ibu bapa kepada anak ni
daripada hak guru kepada anaknya. Imam Al-Ghazali menjawab, lebih besar hak guru kepada anak ini daripada ibu bapa. Kenapa? Ibu bapa, orang yang berjasa kepada anak ini, menyelamatkannya dari api dunia. Dalam arti yang luas, itulah ibu bapa. Kecuali nanti ibu bapa sekaligus jadi guru, yang itu lain. Ibu bapa itulah dia. Semua ibu bapa di dunia ini ingin anaknya jangan tercedera, jangan tersakiti. Binatang pun punya itu. Jangan tercedera, jangan tersakiti, jangan dianiaya. Kemudian manusia lebih tinggi dari itu, dapatnya kehidupan yang baik, yang mulia, yang terhormat. Itulah ibu bapa. Tapi guru menghantar anak ini dari tak tahu alif menjadi tahu, dari alif ke ba ke ta, jim dan seterusnya. Maka anak ini tahu apa itu Allah, apa itu haknya, apa itu Rasul, apa itu misinya. Dia ikut gurunya sehingga terselamat dia di akhirat.